cynnas iawn I chi gyd yma I gyfarfod cynta 2022 o'r Pwyllgor Sgriwtini Partneriaeth ac Adfywio. Gai ar y cychwyn, yn ymlaen at yr ymddiheuriadau, sgrwch chi dda? Oes na ymddiheuriadau? Yr unig ymddiheuriad da ni wedi dderbyn cadeirydd ydy gan y cynghorydd Robin Williams, deulu portffolio adnodda. Na ni, diolch yn fawr iawn I chi, diolch yn fawr. Felly, cyn I ni fynd ymlaen, dwi am ddarllen y datganiad arferol ar gychwyn bob cyfarfod. Fi hoffwn atgoffa pawb sy'n bresennol yn y cyfarfod hwn. Y bydd y cyfarfod yn cael ei gynnal o bell a'i ffrydio'n fyw ar YouTube ac y bydd modd ail-edrych arno. Gofynnir I chi roi eich ffonau symudol I ffwrdd, a hefyd rhoi eich hunan ar mute os gwelwch yn dda, oni bai eich bod yn cyfrannu gan fod y cyfarfod yn cael ei recordio. Gofynnir hefyd I chi godi'ch llaw rithiol I fyny, pe bai eich yn dymuno cyfrannu neu ofyn cwestiwn, ac yna I rhoi I lawr wedi chi gyfrannu os gwelwch yn dda. Rwan ta, I ddechrau, dwi am fynd drwy yr enwa yr aelodau sydd yn bresennol. Gai, sa chi'n just yn cydnabod os sa chi'n bresennol, os gwelwch chi'n dda. Cynghorydd Dafydd Roberts. Fi'n cydnabod hynny. Diolch yn fawr. Cynghorydd Trevor Lloyd Hughes. Yma, personol. Diolch yn fawr. Cynghorydd Vaughan Hughes. Personol. Cynghorydd Alun Roberts. Dwi'n hynda, presennol. Hwn da. Cynghorydd Margaret Roberts. Pnawn da, presennol. Da. Cynghorydd Nicola Roberts. Ymddihiro. Ymddihiro. Cynghorydd Ken Hughes. Ie, pnawn da, pawb. Pnawn da. Cynghorydd Robert Llewellyn Jones. Pnawn da, pawb. Pnawn da. Cynghorydd Glyn Haynes. Pnawn da, present. Pnawn da, Glyn. Rwan ta, os na aelodau ychwanegol yn bresennol, sef aelodau cyfetholedig? Nag oes cadeirydd. Nag oes, iawn. Rwan dwi wedi gweld 3 aelod etholedig arall ar y sgrin hefyd. Dwi'n meddwl mod i'n iawn. Cynghorydd Llunos Medi. Pnawn da. Cynghorydd Dafydd Rhys Thomas. Pnawn da, pawb. Pnawn da. Dwi'n yn siŵr os fel eisiau Alun Mymru yn pidio. Do, mae o, mae fyd. Ar ferchog, da iawn. Ac os na unrhyw aelod etholedig arall yn bresennol? Ydw dwi yma, Mr Cadeirydd. O, croeso cynnes iawn I cynghorydd Mirion Jones hefyd. Ar ferchog. Da iawn. Diolch yn fawr I chi. Rwan ta. Datganiad o ddiddordeb. Yn arferol, wrth gwrs, I ni ofyn ar ddechrau bob cyfarfod I ni dderbyn datganiad o ddiddordeb neu buddiant personol gan unrhyw aelod neu swyddog mewn perthynas ag unrhyw eitem o fusnes. O dyna ni ar ferchog, na ni di mynd trwy'r materion rhagarweiniol. Gai felly groesawu y swyddogion sy'n bresennol hefo ni hefyd, y prynhawn yma. Cychwyn wrth gwrs hefo Mrs Anwen Morgan, y prif weithredwr. Pnawn da I chi gyd, a fe hoffwn I ddeud ar y cychwyn fel hyn, mae'r swyddog monitor dros droni, Mr Rhys Hughes, di'n methu bod yn bresennol, mae wedi cael ei alw i'r llys. Dwi yn trio trwy Vicky gael cyswllt efo Mr Robin Jones I weld a llo bresennoli hun ar fyr rybydd. Diolch. Diolch yn fawr iawn I chi. Mr Dylan Williams. Pnawn da pawb, diolch Mr Cadeirydd, Dylan Williams, dirprwy brif weithredwr. Diolch. O, bydd nawn da chi, Mr Williams, a dyma'r cyfle cyntaf I mi, dwi'n meddwl, yn y pwyllgor yma, cael y cyfle i'ch llongyfarchu ar eich penodi yn brif weithredwr yr awdurdod. Da ni'n llongyfarchu ac yn dymuno dda I chi'r dyfodol. Diolch o'r iawn I chi, diolch o'r iawn. Mr Vaughan Roberts. Pnawn da, Vaughan Roberts, cyfarwyddwr gwasanaeth cymdeithasol. Ni'n meddwl mae di weld o rwla. Sydd Anwen Hughes. Pnawn da, Anwen Hughes, reolwr y gwasanaeth yn gweithio ar draws y gwasanaethau plant a gwasanaethau oedolion, ond yma heddiw achos mae gen i'r rôl arweiniol mewn diogelu corfforaethol. Croeso
croeso i chi. Mrs Gwyneth Môn Hughes. Helo, pa hwyl. Ymddiheuriadau dydy nghamera fi ddim yn gweithio. Uwch reolwr llesiant yn gwasanaeth dysgu a hefyd yn berson dynodedig diogelu i addysg a hefyd yn gadeirydd bwrdd strategol diogelu corfforaethol. Croeso i chi, croeso. Mrs Anwen Davies. Iawn, a pnawn da, Anwen Davies, y rheolwr Sgriwtini. Diolch. A Mrs Meirwen Hughes. Pnawn da. Pnawn da, Meirwen. Oes na swyddog arall yn bresennol, na dwi heb i galw? Pnawn da, Mr Cadeirydd, Rhys Howard Hughes yma. Pnawn da, chi hefyd. Croeso. A hefyd, wrth gwrs, ni eisiau cyfeirio at Darren Owens. A Darren Owens ydy'r swyddog gweithredu a phrosiectau partneriaeth a diogelwch Gwynedd ac Ynys Môn. Croeso cynnes iawn i chi hefyd. Diolch, pnawn da pawb. Pnawn da, pnawn da. Wel, dyna ni. A ni felly ymlaen efo'r rhaglen. A mi a ni at y cofnodion. Da ni eisiau cyflwyno i'w cadarnhau y cofnodion y cyfarfod ac yn halwyd ar y 9fed o Dachwedd eleni. Rwan, da ni gyd wedi cael cyfle i fynd drwyddyn nhw, cael digon amser. Os ar rhywun yn barod i gynnig bod nhw'n gywir i ddechrau, os ddech chi dda. Barod i cyflwyno nhw. Rwy'n barod i gynnig? Hapus i gynnig, Mr Cadeirydd. Diolch yn fawr, cynghorydd Alun Roberts yn cynnig. Sna eilydd, os ydych chi dda? Ia, hapus eilio. Diolch yn fawr iawn, cynghorydd Ken Hughes yn eilio. A dwi'n siŵr bod ni gyd yr un barn. Diolch yn fawr. O rwan ta, da ni'n dwad at yr eitem gyntaf. Gwna ni ddwy eitem sgynnon ni ar y rhaglen y prynhawn. Mae sef trefniadau diogelu corfforaethol ac yr adroddiad blynyddol Partneriaeth Diogelwch Cymunedol Gwynedd ac Ynys Môn. Mi gychwynnwn ni hefo'r trefniadau diogelwch corfforaethol. O rwan ta, beth sgynnon ni yn fyma wrth gwrs ydy trosolwg o waith y bwrdd diogelu corfforaethol am y cyfnod o Mehefin 2020 i mis Medi 2021. A rhyw grynhoad o'r blaenoriaethau i'r dyfodol. Dwi'n meddwl bod ti'n bwysig nodi fod yn fatar ar gyfer pob pennaeth gwasanaeth o fewn yr awdurdod. Mae diogelu yn gyfrifoldeb i bawb ym mhob gwasanaeth o fewn cyngor sir Ynys Môn. O rwan ta, dwi am ofyn i'r cynghorydd Llunos Medi jyst gyflwyno'r eitem a chydig o eiriau i gyflwyno'r eitem. Diolch. Ie, diolch. Diolch i chi am gyflwyno'n fras fel yna ac hefyd am amlygu pwysigrwydd hwn i bawb achos mae o gennym ni gyd gyfrifoldeb diogelu. A da ni wedi trio trwy'r adeg bod ni ddim yn dweud na rhywbeth gwasanaethau cymdeithasol ydy hwn ac yn ddiddorol iawn. Ydych chi'n gallu gweld o'r adroddiad sut mae pob adran yn edrych ar eu cyfrifoldebau nhw ac fel aelod o'r bwrdd diogelu o dan Partneriaeth Gwynedd fel oedd ni'n sôn. Yn fanna, da ni'n gallu gweld lle mae'r gorfforaeth ei hun yn edrych ac yn dysgu gwersi o'r cryfderau sy'n bodoli hefyd mewn adrannau. Ac wrth i chi fynd drwy'r yr adroddiad yn beth sy'n bwysig ydy bod chi fel aelodau etholedig yn cael sicrwydd bod y trefniadau yn ei le a bod y gorfforaeth yn cymryd i ystyriaeth diogelu yn ei gyfanrwydd a pan da chi'n gweld ar yr materion hyfforddiant ac yn y blaen, pa mor eang ydy diogelu. Maen nhw'n mynd ar draws o'n trais yn y cartra, dod i materion fel prevent ac yn y blaen, felly mae o'n eang iawn yn fama. Gyda chydig o eiriau yna a mae'n bwysig hefyd nodi bod y strwythura mewnol yn cymryd i ystyriaeth diogelu o ddifri. A dwi'n falch iawn o hynny a mae penaethiad yn gwybod bod o'n gwestiwn sydd wastad yn un sydd yn bwysig i mi bod ni'n gwneud yn siŵr bod hefyd unrhyw berson sydd â chysylltiad ar awdurdod yn gwybod beth ydy'r trefniadau diogelu hefyd. A da chi'n cael, mae hyn yn cael blas o hwnnw o'r adroddiad. Gyda chydig yna o eiriad, fel yna Fôn wedyn fel y cyfarwyddwr. Diolch. Diolch yn fawr iawn i chi. Felly dwi am ofyn rwan i Mr Vaughan Roberts, cyfarwyddwr y gwasanaethau cymdeithasol am ei sylwadau.
Ia, diolch yn fawr a diolch am y geiriau. Mae hwnna wedi crynhoi 5 munud o'n cyflwyniad cychwynnol i, felly dwi'n falch bod y negas yna'n dod drwodd yn gyson ac yn uchel iawn i glysiau bawb, di gwir, dim jyst chi fel aelodau, ond i bawb yn y gwasanaethau. Fel da chi'n gwybod, mae'r cyfrifoldeb yma'n syrthio ar ysgwydda y cyfarwyddwr statudol gwasanaethau cymdeithasol, a mae gen ni drefna mewn lle yn Ynys Môn, lle mae gen ni fwrdd strategol sydd yn mynd i'r penaethiaid, a wedyn mae yna fwrdd gweithredol, a be mae hwnna'n edrych fel ydy bod yna bobl o swyddi lefel uwch yn eistedd o gwmpas y bwrdd, a mae yna agenda cadarn yn ei le lle mae lot o ddata o wybodaeth yn cael ei rannu, a mae yna lot o elfennau oddi fewn y cyngor yn cael ei herio a'i sgwrsio, a hefyd mae yna gyfleoedd i redeg audits mewnol i edrych ar recrwtio'n saff i da ni. So mae yna elfennau o lefydd da ni'n mynd reoli mwyn rhaid sicrwydd i'r bwrdd strategol i gychwyn efo'i, a wedyn yn amlwg mae'r adroddiad yma yn bwydo i fewn i wybodaeth i rhaid y sicrwydd i chi. Yn gyntaf, mae'n siŵr, be ddyliwn ni ddeud, ydy ymddiheuro, pan dwi wedi sbio nôl heddiw yn darparu am y cyfarfod yma, eich bod ni wedi rhoi bob dim ar sync gygyn i chi, ac eich bod yna ormod o wybodaeth weithio'n dod drwodd, a bod yna ffordd eich lle fydra ni grynhoi hwnna'n well i chi, ond eich bod o hefyd yn dangos i chi y lefel o wybodaeth a ddata sgynno ni fel cyngor yn fewnol i fedru gyfarch yr angen i reid y sicrwydd i chi. Ond ia, pan eisiau drwy'r ddogfennau yma, mae'r cynllun corfforaethol gweithredu sy'n mewn lle, a mae hwnna rwan yn mynd i gychwyn ar ei siwrna newydd yn dilyn yn cyfarfod ni heddiw. Mae yna sawl tudalen yma o lot o wybodaeth manwl. O'r wybodaeth yn eitha technegol i chi, ond dwi'n meddwl yn y papur cyflwyno, da ni wedi trio roed y trosolwg lefel uchel i chi, a wedyn roed y wybodaeth o dan hynny i chi. Ond fel o'n i'n dweud, eich gwers i ni tro nesaf ydy edrych ar sut fydda ni roed crynhoi hwnna i chi'n bach yn well i chi fel aelodau, ond gobeithio fi hynny'n cychwyn sgwrs a cwestiynau a holi. Felly, fel da chi'n gweld, dwi'n yn bwriadu darllen allan yr adroddiad, dwi'n siŵr fyddech chi wedi cael y cyfle i fynd drwyddo fo yn fanwl, a mae gennau Anwen a Gwyneth yma sydd yn, mae Gwyneth yn cadeirio, fel mae Gwyneth newydd ddeud wrthych chi y bwrdd gweithredol. Mae yna elfennau o'r bwrdd yna sydd yn canolbwyntio ar elfennau penodol. Hefyd, jyst i sôn chi, mae hwn eto yn lot mwy eang na jyst i ni fel cyngor. Yn yr adroddiad, welwch chi, mae o'n sôn am o leia 3 bwrdd sydd yn cael ei rhedeg yn rhan barthol i wneud hefo diogelu plant, diogelu oedolion, bwrdd herio contest a dylan fel ydy'r prif weithredwr sy'n mynd i fwno, a mae yna bwrdd y bregus a camfanteisio hefyd yn y gogledd gyda ni. Felly mae yna sawl ffordd arall lle da ni medru mesur yn ymateb i ddiogelu yn hytrach na jyst yn fewnol. Felly dwi'n eisiau chi jyst meddwl bod ni'n canolbwyntio ar pethau yn Ynys Môn. Mi ydyn ni'n codi'n pen oedd ar y desg yn Ynys Môn yn eitha aml yn ystod yn wythnosau gwaith ac edrych ar y darlun cyflawn yn rhanbarthol a cenedlaethol hefyd. Felly, efo hynna o eiriau, dwi'n gwybod os yw'n mwy addas i fynd i fewn i gwestiynau, a mi fydra ni fod â Gwyneth me Anwen i fewn i atab a reid ymwneud i chi. Na fo, iddwn ni am roi cyfle i Anwen ddeu gair os oedd hi'n awyddus i wneud. Ydy Anwen yn hlwad i? Diolch yn fawr i chi. Na, dwi'n credu bod rhag ymadrodd wedi bod a gwneud atab cwestiynau'r aelodau, dwi'n meddwl. Diolch. Dyna ni, diolch yn fawr iawn. O rwan, y llaw gyntaf i fyny ydy cynghorydd Margaret Murley Roberts. Diolch yn fawr, Mr Cadeirydd. A dwi'n mynd i ddiolch o galon i Fôn am gyfadda bod y peth yn nhw'n rhaid gweithio gormod o wybodaeth i ni, ac yn aml iawn bod ni'n
boddi wrach yn y gwybodaeth a methu, chymod, da ni darllen pethau mwy nag unwaith, os ga i ddweud, ti'n trio cael pethau. Yr un o'r pethau, a mae o'n dod i lawr i'r pandemig hefyd, bod y blaenoriaethau wedi newid. Ac alla i feddwl am bethau sydd wedi dod fyny yn y pandemig, erach, modd nhw'n bwysig cynt, ond maen nhw'n mwy bwysig gwan fel trais yn y cartra ac yr iaith Gymraeg. A wedyn mae'r blaenoriaethau mynd i newid. Sut ydych chi fel rhwngthoch chi, da chi'n bod, mae da ni'n mynd yn rhanbarthol, yn lleol, yn rhanbarthol ac yn genedlaethol. Oes, da chi'n canu'r un llyfr hymns bob amser? Be dwi'n eisiau gwybod ydy bawb yn gytun un ai bod chi fel yn lleol fan hyn neu fel arall? Da ni'n derbyn yr un gwybodaeth. Dych chi'n bod, ddefnyddio ni trais yn y cartra fel enghraifft, da ni'n cael gwybodaeth cyson a cadarn gan a heddlu yn Gogledd Cymru, a da ni yn rhannu'r dysgu os ydy ffigurau yn un ardal yn cynyddu'n sylweddol i gymharu â'r llall, da ni'n edrych ar be di'r rheswm am hynny. Dwi'n meddwl, un peth sydd yn amrywio ydy'r ymateb, ac mae gynnon ni y one front door yma'n un does efo y prosiect trais yn y cartra, lle da ni'n trafod achosion trais yn y cartra lefel isel, a greu ti fyny i'r mwyaf lefel dwys, lle da ni'n mynd i'r cyfarfodydd mapa. Felly, illa bod yr ymateb ni fel cyngor yn bach wahanol o rhan sut da ni'n delio hefo'r achosion, fel o'n i'n dweud, y lefel isel, illa fysa ddim yn dod i'n sylw ni. Ond yn bendant, mae yna drefniadau o dan y bwrdd Vulnerability and Exploitation Board. Mae gwaith trais yn cartra yn cael ei drafod am yno a sawl elfen arall. Felly, mi ydyn ni'n rhannu gwersi ac ymarfer da. Mae rhai o'r achosion yma yn mynd ac yn cael multi-agency audit response, a felly da ni'n dysgu ar hynny'n gyson ar hyd y Gogledd ac yn ehangach hefyd weithiau. Ond ella bod yn ymateb ni, a dwi'n meddwl bod yn ymateb ni yn wahanol, a bod hynny'n beth da, achos bod ni'n reid yr pwyslais ar yr ymyrraeth cynnar, bod ni ddim yn disgwyl bod y sefyllfa yn y cartre mynd i'r sefyllfa lle da ni angen cysidro dod â plant i ofal, da ni'n ymyrraeth lot yn gynt. Mae gennyn ni hefyd yn y cyngor gweithwyr sy'n mond yn delio hefo materion penodol, sef rhais yn y cartra. Dyn nhw ddim yn weithwyr cymdeithasol, maen nhw'n medru mynd allan. Mae gennyn ni berthynas da hefo gorwel, gennyn ni berthynas gwych efo gorwel, lle da ni'n gweithio'n agos iawn efo nhw, ac yn rhannu gwybodaeth lle mae'n briodol, mwyn cynnig rhywbeth yn wahanol ar y gynnes. Mae llais chi'n mynd lawr weithiau fo'n? Ie, dyna fe, nes i'n clywed y diwedd. Un peth arall o'n i eisiau chwanegu hynny, roed, os yna materion eraill da chi'n teimlo sy'n angen i blaenoriaethu? Yndi, mae'n amser i ni ail edrych. Fel da chi'n gweld, mae'r cynllun gweithredu wedi dod i ben, a da ni angen cychwyn ar ei newydd rwan, a mi fydda ni wedi medru dysgu o ddar y profiad y 2 blynedd dwytha efo'r cwmwl Covid mae uwch yn penna, a mi fydda ni edrych, yn gobeithio medru edrych ar i'r dyfodol a cynllunion yn blaena. Dwi'n meddwl, ella, efo edrych ar yr cynllun sgynnon ni mewn le, ella dwi'n bach yn rhy uchelgeisiol a bod yna ormod o blaenoriaethau yna. Ella da ni angen edrych i fewn i pwysleisio yn fwy pendant ar rhai llefydd, a bod hefo diogelu ddaw o beth i ben na ddaw. So dwi'n meddwl fydda ni erioed yn medru dweud, da ni wedi cyrraedd fyma, a na fo rwan, da ni ddim yn mynd i reid llwyth amser neu adnoddau fewn i fyma. Mae rhaid ni adolygu'n gyson, a felly hynna pam cynllun blynyddol ydy hyn, wrth bod o'n newid, anghenion bobl yn newid, a dwi'n meddwl mae gennyn ni ddarlun ar y funud ynglyn â be fydd blaenoriaethau ni fel gwasanaeth o plant, gwasanaeth o oedolion, ond yn bwysicach yn gorfforaethol symud yn blaenau mwyn ymateb i anghenion bobl yn Ynys Môn. So mi fydda ni'n edrych ar y blaenoriaethau wrth reid y cynllun corfforaethol newydd at ei gilydd. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr iawn chi am y cwestiynau yna. Diolch yn fawr iawn. Cynghorydd Alun Roberts. Diolch yn fawr.
Dwi hefyd wedi cael mwynhad o ddarllen y ddogfen, ac mae yna, llawer iawn o wybodaeth yma'n hyn. Nawr, ddech chi'n deud ar y cychwyn, ac fydd yr arweinydd yn dweud hefyd, cyfrifoldeb pawb ydy diogelu. Dwi'n cytuno yn llwyr fy hynny. Ond pa dwi yn mynd trwy'r ddogfen, dwi yn gofyn cwestiwn i fi hun, ydy pob adran, pawb di prynu fewn i'w cyfrifoldeb o safbwynt diogelu. Roi yn enghraifft, os dwi'n edrych ar y hyfforddiant i fyny mis Tachwedd, mae'n wahaniaeth yn faint o hyfforddiant mae rhai adrannau wedi wneud efo rhai o'r agweddau cyfrifoldebau hyn. Mae hyd yn oed efo ysgolion, mae yna ffigwr ar gyfer un hyfforddiant yn ymddangos yn isel i mi. Ac os gai just enghraifft, ymwybyddiaeth seibr 52% sydd ar gyfer ysgolion, wel, o'n i'n teimlo y dylai bod hwnna enghraifft yn uwch o ystyried y math o fyd da ni'n byw yno. Ia, pwy sy'n bod i mewn o'r hwnna? Os na ateb y cwestiwn cychwynnol ynglyn â, mae'r data, rhaid i mewn ofalus weithiau sut da ni'n dehongli data, a wedi gwneud dipyn sylweddol o waith ar y data, dim ond yn gwasanaethau plant yn ddiweddar yma. A pan da chi'n edrych ar y canrannau sydd yn tynnu, neu y nifer o staff sydd yn tynnu canrannau gwasanaethau plant i lawr ydy, mae gen i ni un aelod o staff yna sydd yn gweithio 2 awr yr wythnos i'r gwasanaeth. Rhywun sy'n gweithio i'r gwasanaeth ieuenctid am 2 awr. Be da ni wedi ffeindio'n rhai o'r rhestr ydy bod yna bobl yna ddwywaith. Felly, mae yna waith jyst tacluso mynwyn ar hynny. Dwi'n meddwl fi hynny'n codi'r canran oddi mewn gwasanaethau plant oedolion yn bendant i fyny. A hefyd, mae gen i ni rhai o'n staff gweithwyr cefnogol sydd yn gweithio fel aelodau staff banc. Mae nhw yn gweithio, sgyn nhw'n mynediad, gyn nhw'n laptop, wrth reswm, ond bod nhw'n gweithio yn reolaidd i ni. Mae gen i ni gweithrefnau ddod ar bobl yna i fewn i gael yr hyfforddiant yma, a mae hynny ar draws y gwasanaethau. Dwi wedi bod yn siarad efo'n cydweithwyr Hugh Percy sydd efo glanhawyr. Gyn nhw ddim laptop am mynediad, felly mae gyn ni drefn mewn lle rwan bod bobl yn gallu dod i'r swyddfa a yn gallu ymuno a sesiynau hyfforddi. Mi ydyn ni'n gweithio hefo adran adnoddadynol i fedru rhedeg sesiynau felly mwyn cael bobl i fewn yn ystod y misoedd nesaf. Felly dwi'n gobeithio erbyn diwedd y flwyddyn ariannol yma, yn bendant erbyn dechrau'r flwyddyn ariannol nesaf, mi fydda ni mewn gwell lle, lle fydda ni wedi medru cael trefn ar cael bobl i fewn i'r swyddfa'n saff ac yn ddiogel i wneud y sesiynau mewn grwppiau sydd yn briodol i'r stafell sydd yn eu cynnal nhw. Wedyn mi fydda ni'n medru cofnodi bod nhw wedi gwneud yr hyfforddiant. Ond ia, mae hwnnw wedi bod yn her yn ystod y cyfnod yma i gael y canran yna yn well. Ond fan'na lle da ni arni. I fynd yn ôl i'ch cwestiwn cychwynnol chi, yndi, mae bob gwasanaeth yn dod i'r bwrdd gweithredol. Dwi yn cael cyfarfod yn rheolaidd, fel mae gen i slot yn y cyfarfod penaethiaid sydd yn cael ei cadeirio gan y prif weithredwr, a wedyn mae'n rhaid yr awennau mi i drafod yr materion diogelu, a da ni yn cael trafodaethau am yno. Felly mae gen ni ymrwymiad i bob gwasanaeth. Be da ni angen ddall, mae siŵr i pyn bach yn well yn ystod y flwyddyn yma, sut mae'r gwybodaeth yn dod lawr o'r swyddogion sydd yn mynd i'r bwrdd gweithredol i lawr wedyn i'r staff pen blaen, ond mi fydra ni wneud hynny trwy prosesau systema sy'n mewn lle, sef adolygiaeth gwasanaeth. Mi fedrwn ni drafod o mannau yn rheolaidd ynglyn â sut mae diogelu yn cael ei effeithio. Mae diogelu corfforaethol yna, felly mae hwnna rhywbeth fedrwn ni gael drafodaethau a allai cryfhau i chi mwyn reid y tystiolaeth i chi, ond rhan rhywun sydd hefo'r pwysau statudol ar ei ysgwydda, o be dwi y profiad dwi wedi cael ydy bod yr ymrwymiad yna a bod bobl yn barod i fod yn rhan o sgwrs a trafod ynglyn ar pwnc pwysig yma. Diolch yn fawr iawn. Anwen Hughes. Diolch yn fawr iawn. Yr un sy'n ni'n gofyn i'r aelodau
gadw mewn codi. Fel dwedwyd yn gynharach, pam da ni'n defnyddio'r gair diogelu, mae o'n gallu golygu rhywbeth gwahanol i bob un ohona ni. Ac yn sicr mae yna gwasanaethau megis gwasanaeth dysgu, ysgolion, a gwasanaethau cymdeithasol, lle mae yn ymwneud ni o ddydd i ddydd mewn achosion unigol yn o bosib yn fwy amlwg. Yr her i ni ydi cofio, be da ni'n sôn amdano fan hyn, ydi diogelu corfforaethol. Hynny ydi, a ydi'r gyfundrefn gyfan yn gweithredu mewn ffordd sydd yn sicrhau bod gynnon ni brosesau llywodraethu cadarn mewn lle o safbwynt materion dal i gyfri a gwneud siŵr bod pawb yn gwneud yr hyn maen nhw fod i wneud o ran i dyletswydda diogelu. Ydyn ni'n cyfathrebu ac yn codi ymwybyddiaeth yn effeithiol o be ydy'r prif faterion mae angen i bobl fod yn gwybod amdanyn nhw. Ydyn ni'n penodi gweithwyr yn ddiogel, ydyn ni'n sicrhau bod y gwiriadau sydd ei hangen yn cael ei gwneud. Ydyn ni'n cynnal gweithlu diogel. Ydyn ni'n rhoi hyfforddiant ac yn rhoi polisia mewn lle fel bod bob un gweithiwr yn gwybod yn union be mae o neu hi angen i wneud. Os ydyn nhw'n dod ar draws sefyllfa o bryder am blentyn neu oedolyn all fod mewn peryg. Ac wrth gwrs maes allweddol ydy, pam ydyn ni'n cael partneriaeth i ddarparu ar yn rhannu, ydyn ni'n sicrhau bod nhw yn gweithredu mewn ffordd sydd yn foesegol, yn gyfreithlon, a nad ydyn ni, bod ni'n gosod yr un disgwyliadau diogelu ni herbyn nhw, ac ydyn ni i ni'n hunan. Felly, wrth feddwl am y maes diogelu, dwi'n meddwl mae'n bwysig bod ni'n cofio yr 5 them yna lle. Dyn o gwmpas y themau yna ydyn ni'n adeiladu. A mae'n debyg na'r hyn da ni angen wneud rwan ydy deall yn well be ydy'r prif faterion i'r gwasanaethau unigol, fel bod hon yn mynd yn ffordd, nid yn unig o ddweud wrth gwasanaethau dyma da chi angen i wneud, ond bod y strwythur sgynnon ni mewn lle yn gymorth i'r gwasanaethau unigol allu fod yn sicr bod nhw'n cyfarfod ar gofynion o gwmpas gweithlu, polisia diogel a'r ffordd maen nhw'n contractio. Diolch yn fawr iawn i chi. Diolch yn fawr. Rhys Hughes. Diolch, Mr Cadeirydd. Gan bod Cynghorydd Ali Roberts wedi codi ysgolion yn benodol, jyst sicrhau chi bod hwn fel bob gwasanaeth yn flaenoriaeth gyda ni ac yn gydweithio'n agos efo fo na'r tîm. Mae rôl Gwynedd yn greiddiol o fan hyn o fewn y gwasanaeth, ond fel mae Anwen Hughes wedi nodi fan, mae strwythurau dipyn bach o wahanol, a mae gyn ysgolion strwythurau hunan o ran diogelu, a mae pwysadu polisi ac yn y blaen fel da chi gyd yn gwybod fel llywodraethwyr. A mae Estyn wrth gwrs, un o'r gwestiynau pwysica mae Estyn yn gofyn ydy strwythurau diogelu ni le. Wedyn, bod y data fanna yn is o ran ysgolion, mae yna strwythurau eraill yn yr ysgolion i ymateb â hyn, o fel oedd Anwen yn dweud, da ni angen symud wan i gael y mwy o'r ochr corfforaethol, ond jyst i sicrhau chi bod diogelu yn flaenoriaeth yn bob ysgol a gwasanaeth dysgu. Diolch. Ydy fewn yma. Ialen. Wrth gwrs, dyna ti'r peryg fel ystadegau yn naturiol, mae ystadegau moel. Fedrwch chi ddehongli ni mewn sawl ffordd, ac da chi tri ohonoch chi rwan wedi rhoi y cefndir yr eglurhad, beth yw'r gwir sefyllfa sydd nôl i'r data yna, ac fel rhywun efo cefndir mewn addysg yn naturiol, mae'r beth wedi o'r rhys yma yn gwneud synwyr perffaith i rywun o wybod beth sy'n digwydd mewn ysgolion, o safbwynt y staff, bod nhw'n athrawon, bod nhw'n gymhorthyddion, bod nhw'n lanhawyr ac yn y blaen o ddydd i ddydd. Mae pethau mewn lle naturiol. Wedyn, diolch am yr eglurhad. Diolch yn fawr. David Roberts? Ia, fel pob arall sy'n ei licio diolch am yr adroddiad. Mae'n adroddiad swmpus a mae'n rhaid, ac digwydd mae'r ymatebion da ni wedi derbyn hyd yma yn cynyddu hyder rwy'n bod yna lot o waith yn digwydd a bod yr ymateb, mae'r ymateb yn cael y sylw heiddiannol sy'n ei ddweud.
Ond un peth o'n i'n sylwi yn yr adroddiad, mae yna, oedd yn sôn am bod gwasanaeth oedolion a phlant a theuluodd Cyngor Ynys Môn wedi cael ei harolygu yn ystod mis Mehefin 2021. Oedd yna 7 bullets positif, ond oedd yna 3 o'r ei, 3 meysydd ar gyfer gwella. Ond yr un dwi'n boeni amdano fo fwyaf am hynny ydy, y problem recriwtio sy'n bodoli'n genedlaethol y maes gwasanaethau oedolion yn cael ei theimlo'n fawr yn Ynys Môn. Ydy hynny'n peri risg a pa gama ydyn ni'n cymryd pa gama fedar ni'n cymryd i wella'r sefyllfa? Ia, cyn i fo'n atab hwnna, wyddoch chi, dyma chi faes sydd wedi bod yn cael ei godi ers blynyddoedd maith. Yn enwedig, dwi'n meddwl, a dwi'n siŵr bod Anwen yn cofio hefyd, therapi galwadigaethol ac yn y blaen. Da ni wedi bod yn pregethu hwn blynyddoedd ar ôl blynyddoedd bod na brinder a bod ni'n methu penodi pobl. Pam ydy o'n gyflog a'i cyflog ydy'r atab bod y cyflog ddim digon da a dyna pam bod ni'n methu denu pobl ifanc enghraifft i'r maes penodol yma sy'n maes hynod o bwysig. Ia, dydy bres ddim yn bob dim, a dwi'n meddwl bod chi angen person eitha unigryw, arbennig i weithio yn y maes yma. Mae gweithio yn y maes gofal, a fydda ni gofio illa pa swyddi da ni'n sôn am yma'n hyn yn benodol. Illa bod yr brawddeg yna ddim yn reid yr eglurhad i chi. Swyddi penodol yn gwasanaethau plant a oedolion yn bwysicaf yn ystod y cyfnod yma illa sydd wedi ffeindio'n heriol, sef yr occupational therapist. Da ni yn dechrau gweld gweithwyr cymdeithasol yn y maes oedolion yn bach yn mynegus i ryw radda. Ond mi gyfeis i cyfarfod neu nghyfweld gyn Audit Cymru wsos dwytha, ac oedden nhw yn bodlon iawn ynglyn â'r strwythurau a'r prosesau sgynnon ni i drio denu y bobl i weithio yma. Mae'r arian yn bwysig i bobl, mae'n hynod o bwysig i bobl, yn enwedig bobl sydd ar cyflogau is a dim sydd ar gyflog sydd yn galluogi nhw wedi byw a dim byw o ansawdd neu lefel o'r byw yn yr elfen luxury o sicr chi, ond byw o ddydd i ddydd. A beth sy'n bwysig ydy bod yr amodau gwaith i'r bobl yma yn rhai da, felly mae gweithio'r cyngor yn un da, ond da ni'n cystadlu hefo archfarchnachoedd sydd allan na, yr ochr twristiaid sydd allan, da ni'n cystadlu yn gyson y gwir efo bobl illa sydd medru cynnig pecyn sydd yn edrych yn well. A hefyd dim bawb sydd eisiau dod i'w gwaith i reid gofal personol i bobl. Felly y swyddi da ni'n sôn am ydy swyddi, mae swyddi yn y cartrefi ni yn eitha sefydlog gweithio allan yn y gymuned sydd yn heriol. Felly mae yna bobl yn gweithio ar ben eu hunan yn mynd i gartrefi bobl o ddydd i ddydd, gwydro yn ei ardaloedd a mynd i weld cymdogion a reid pecyn gofal iddyn nhw. Yn mynod da ni yn ffeindio'n heriol. Mae'r Llywodraeth yn edrych ar hyn hefo ni. Mae mater bod Llywodraeth yn bach yn llai hir dymor, dydy o'n reid y quick fix i ni rwan. Enghraifft, maen nhw'n sôn am medru cefnogi bobl i ddysgu dreifio a i pasiau test, a'i talu am ei theories a talu am gwersi iddyn nhw, mwyn i gael mwy o bobl yn ei ceir i fedru fynd o gymuned i gymuned, yn enwedig mewn ardaloedd gwledig fatha Ynys Môn. Maen nhw'n edrych ar real living wage, mae hynny wedi cael ei drafod, maen nhw'n edrych ar hyfforddiant, da ni'n fewnol yn edrych ar sut da ni'n mynd i fod yn eiddio gwasanaeth gofal cartra. A mae hynny'n rhywbeth syml o'r gwisg da ni'n reid i bobl yr uniform, ac y ceir trydan i'r llall lle da ni'n symud tuag at gweithio lot mwy effeithiol a mwy gwyrdd ar yr ynys. Felly mae yna sawl elfen. Ynglŷn â bobl ifanc, mae'n ddiddorol dydy, da ni wedi bod yn gweithio yn ystod y pandemig hefo y coleg Menau, a da ni rwan yn cynnig lleoliadau i myfyrwyr sydd ar y cwrs iechyd a gofal yn cartrefi pobl hyn. Ond pan gafon ni'r drafodaeth cychwynnol hefo'r coleg, mi oedden nhw'n dweud ydy rhai o'r bobl ifanc sydd ar y cyrsiau, sgyn nhw'n perthynas efo bobl hyn, neu sgyn nhw ddim nain a taid, o lot o'n nhw ddim wedi bod mewn cartra henoed erioed. Da chi wedi bod yn rhywle, da chi eich yn ofni neu'n pryderu, byddwch chi'n mynd i weld neu gyfarch pan da chi yna,
Felly mae y gweithrefna yna gyn ni'n lleol, lle da ni yn mynd i gael bobl ifanc trwy'r drysa yn cartrefi henoed ni a'r sector breifat mwyn rei blas iddyn nhw. Yn y gobaith wedyn bod nhw'n dod yn aelod â staff ar yn banc ni ac ella yn cymhwysto yn y coleg a wedyn cario ymlaen i hyfforddiant yn cartrefi henoed ni. Felly dwi'n teimlo bod ni'n gwneud un a fedra ni ar hyn o bryd, ond yn bendant mi fysa'r arian a'r telera gwaith gwell cefnogi hynny hefyd. Felly dwi'n meddwl bod o'n ymdrech ar sawl, ar sgwyddo sawl un mewn ffordd, dim jyst ni fel cyngor. Mae'r ffaith bod y Llywodraeth yn edrych ar bethau ymarferol a medru roid arian ychwanegol i ni yn mynd i helpu. Ie, diolch yn fawr chi am hynna. Yr unig reswm byddwn ni'n codi hwnna'n benodol, dwi'n cofio bell dros 20 mlynedd yn ôl, y diweddar gynghorydd Pat Larson rhain codi hwn dro ar ôl tro, a Manwen Hughes yn cofio, dwi'n siŵr, ond rhain codi hwn yn barhaus pryd ydym ni'n mynd i gael therapyddion galwedigaethol, therapyddion lleferydd, ac oedd hi'n deud, feddylia bod yna broffail uwch i'r swydd yma, a feddylia bod ni'n cenhadu mwy ymysg pobl ifanc yn cynadleddau gyrfaoedd yn ysgolion uwchradd ni'n de. Dyna fo, dwi wedi ddeud o wan. Pwy sydd wedi mynd? Y cynghorydd Ken Hughes. Ie, diolch, Mr Cadeirydd. Da ni wedi clywed yn blaenorol gan Llun o'r Rhag am Fôn bod Cyngor Fôn rhoi blaenoriaeth i'r maes diogelu. Ac un o blaenoriaethau corfforaethol y cyngor ydy sicrhau bod pobl bregus yn cael ei diogelu a bod dyletswydd ar y cyngor i sicrhau fod ymgymeryd ei swyddogaethau mewn ffordd swyddiogel ac yn arwyddo'r lles plant ac oedolion a allfod mewn peryg. A dwi'n meddwl na dyletswydd ni, fel aelodau'r Pwyllgor Craffu, wedi dod i benderfyniad pa mor dda mae'r awdurdod yn cyflawni statudol statudol o ran cadw pobl yn ddiogel. Dwi wedi sbio ar y data hefyd, a mae Alun wedi cyfeirio at yr hyfforddiant, ond dwi eisiau cyfeirio at asesu y risg, a fel ydych chi'n gweld yn y data, mae hwn ar ei hôl i. A gan fod asesu risg mor sylfaenol bwysig i holl waith o ddwy adran, plant a phobl hŷn, mae hyn yn bryderus iawn i mi a'r cwestiwn sydd yn dod i fy meddwl ydy, nid yw hyn yn effeithio ar eich gallu i sicrhau diogelu ar rhai bregus. Pwy sy'n dod i mewn yma na? Dwi'n meddwl, gael ydw i fewn, dwi'n meddwl yn gyntaf, bod ydy'r aelodau dath be'n union ydy'r asesu risg a be mae hyn yn olygu a be ydym ni'n neud wrth i neud o, achos does am pwynt i ni'n neud fath os gael mae'n gael effaith, felly swn i'n disgwyl i'r swyddogion yn esbonio i'r aelodau be ydy bwriad hynny. Dwi'n meddwl Anwen Hughes peryg fysa y gorau i esbonio be ydy bwriad o, a wedyn esbonio pam bod o fel y gymau o. Diolch, Anwen. Di Anwen eisiau di mewn? Mae ddrwg yna, jyst tynnu'n hyn oddi ar miwt hwnni. Dwi'n cymeryd bod cynghorydd Ken Hughes yn cyfeirio at weithred yn y cynllun ynglyn ag asesu risg a ffaith bod ni ar ei holi o ran y weithred yna. Mae'r ddwy dasg yn y golofn hynna yn cyfeirio at geisio sefydlu o fewn y gwasanaethau ymarfer o hunan, bod pawb yn auditio ei hunan y lle. Hynny ydy, allan ni ddim dibynnu ar audit mewnol yn dod i mewn bob tro ac yn deitha ni pa mor dda ydy'r controls a'r prosesau fewn y gwasanaethau. Mae angen i ni ddatblygu y diwylliant yna, lle da ni'n gwneud hynna yn fewnol yn hunan, achos mae cyfrifoldeb am bob pennaeth ydy sicrhau fo neu hi hun bod y trefniadau o fewn i'w gwasanaeth nhw yn gadarn, a fedrwch chi'n wneud hynna ni bai, chi'n checio beth allan. Mae'r ddwy weithred sydd yn fanna ydy rhywbeth da ni yn geisio sefydlu fel bod pawb yn gwneud rywfaint ar draws y cyngor yr un pryd, fel bod ni'n cadarlu o sut mae pethau'n gweithio ar draws y gyfundrefn. Felly, da ni wedi cwblhau y darn ynglyn â pa mor dda di trefniadau y gwasanaethau i adnabod pa lefel hyfforddiant mae pawb i angen, ac ydyn nhw wedi bod ar yr hyfforddiant maen nhw angen, a pryd maen nhw angen
mynd eto. So o'na weithred bach ynglyn â, ydy bob pennaeth yn gallu dweud, mae genna i system lle dwi'n gwybod bod yn swyddogion ni wedi cael yr hyfforddiant. Yr un nesa ydy'r un asesu risg. Hynny ydy, os ydyn ni'n penodi rhywun, a dydy'r gwiriadau i gyd ddim i mewn yn iawn, ond bod na frys i gael swyddog yn ei le, ydy bob gwasanaeth wedyn yn cario allan asesiad risg yn y sefyllfa yna. Neu, os oes yna honiad yn erbyn rhywun yn ystod i cyflogaeth, neu newid yn statws DBS rhywun, a oes yna asesiad risg yn digwydd adag hynny. Felly, dydy o ddim bod hyn ddim yn digwydd. Beth sydd ar ei holi rhyw ychydig ydy'r weithred yna, lle mae bob gwasanaeth yn defnyddio tŵl syml i auditio be maen nhw'n wneud ar gyfer hynny. Felly fydd y weithred yna'n cario drosodd i gynllun nesa, a mae'r bwrdd gweithredol nesa yn mynd i fod yn edrych ar gynllunio'r weithred yna. Felly, os ydyn ni'n sicrhau yr pwyllgor yr aelodau, mae'r asesu'n digwydd, yr hyn da ni ddim wedi gwblhau ydy gwiriad o pa mor dda, pa mor effeithiol di'r trefniadau yna. Diolch yn fawr iawn i chi. Yn ni'n gweld yn yr adroddiad, a fel roedd Alun Roberts yn dweud yna, mae yna stor o wybodaeth yn does, mae yna stor o wybodaeth i ni yn yr adroddiad yma. Rwan, ydym ni'n gweld bod mae Gwyneth Mon Hughes sydd yn cadeirio ar hyn o bryd, y cynllun y bwrdd diogelu corfforaethol. Ond mae yna 3 bwrdd arall. Sut mae'r broses yn gweithio felly? Mae'r bwrdd, y gwahaniaeth ydy bod y byrddau eraill yn edrych ar feysydd penodol. Be mae'r bwrdd yma'n edrych arno fo ydy be ydy'r prosesau diogelu o fewn cyngor Ynys Môn fel corfforaeth. Ac wedyn dwi'n cofio pwy ddidodd, no man is an island, felly, mae ddeuwch yr defnydd o'r ynys yn fan'na. Ond wedyn mae yna wybodaeth wedyn a dylanwadu yn does yn dod drwy ffaith bod pobl yn mynd i'r gwahanol gyfarfodydd. Felly mae'r synergy rhwngth yr wybodaeth a'r dylanwadu. Enghraifft, mae'r bwrdd bregisrwydd yn edrych ar maes trais yn y cartra, a mae yna ddyletswydd ar y gyngor Ynys Môn i fod yn sicrhau bod hyfforddiant gofyn a gweithredu, ac falle os ydych chi'n licio clywed gan y Gwyneth am y ffordd mae'r cyngor a'r ysgolion yn enwedig wedi gafal yn hwnnw. Felly mae gennych chi fwrdd ranbarthol sydd yn arwain ar faes penodol. Mae gofynion wedyn ar yr awdurdod lleol, a mi yda ni yn lleol wedyn yn defnyddio'r bwrdd ac y swyddogion o gwmpas y bwrdd mwyn cael maen i'r wal o ran yn yr achos yma lle hyfforddiant gofyn a gweithredu. Felly mae o'n diom yn gylch perffaith wrth gwrs, ond mae yna ddylanwadau ac mae yna dasga yn disgyn o naill a llall. Felly. Ond mae gofyn a gweithredu'n enghraifft o hwnna. Ac mae rhaid mi ddweud yn fan'na mae'r ysgolion wedi wir gafal yn efo. Da iawn. Os gen Gwyneth rhywbeth ychwanegol i ychwanegu yn yna? Diolch yn fawr iawn a diolch Anwen am geiriau caredig y fan yna, ond mae'r ysgolion wedi ymateb yn arbennig o dda i hyfforddiant heriol iawn. A dwi'n meddwl bysa hyn wedi gallu bod yn bosib, ond i bai bod lefel diogelu mewn ysgol erbyn hyn ar lefel aeddfed iawn, lle maen nhw'n gweld bod gwaith ataliol yn rhan pwysig o sicrhau bod ni'n cadw yn plant a'n teuluoedd ni yn ddiogel. A beth sydd gennych chi hefo gofyn a gweithredu wrth gwrs ydy gofyn ar dealltwriaeth o trais yn y cartra a bod penaethiaid neu pobl sydd yn gyfrifol am ddiogelu neu pobl sy'n rheoli pobl eraill fod yn ymwybodol o'r arwyddion ac yn gallu gofyn y cwestiwn yn blwmp ac yn blaen. Wyt ti
yn cael dy gadw yn saff, oes na rwy'n yn hambygio chdi adra. A mae cwestiynau fel i addysgwyr yn gallu bod yn sgil anodd iawn, achos dyn nhw'n mynd i coleg i ddysgu'r sgil yna. Ond mae'r ffaith bod gyda nhw'r dealltwriaeth bod diogelu mor bwysig, mae nhw wedi medru symud a newid y lens o cadw plant yn saff ar beth da ni'n ymwybodol o diogelu, ac yn medru ymestyn nhw i gadw aelodau staff eu hunan ynghyd â rhieni plant, ac i fedru cymeryd y cyfrifoldeb yna wedi bod yn dda iawn. A un peth da sydd, os ydych chi eisiau reid mewn cyd-destun corfforaethol rwan, o fo'n y sôn gyna doedd bod gyda ni yr hwb One Front Store sydd yn edrych rwan yn benodol ar achosion trais yn y cartref ar lefel isal iawn. Mewn bron iawn yn adnabod nhw cyn iddyn nhw fynd yn ddigwyddiadau aruthrol. Rwan, mae ysgolion drwy gwasanaethau plant yn cael derbyn unrhyw gyfeiriadau gan yr heddlu. A beth da ni'n neud, da ni'n darllen hein, pasio nhw ymlaen i'r ysgol penodol ac adnabod yn sydyn mae yna potensial trais yn y cartrefan yma. Mae mwy na thebyg ddau'n gofyn i chdi am sut mae'r plentyn bach yn gwneud yn yr ysgol yma, fel bod ni'n medru adrodd ar One Front Store. Felly mae gennych chi gylch da fanna, ymwybyddiaeth cadarn gan yr ysgolion o beth ydy trais yn y cartref a'r pwysigrwydd yna i gadw'n plant sy'n saff, i adnabod arwyddion ac i gydweithio gyda asiantaethau. Achos beth ydym ni ddim yn gofyn i ysgolion wneud ydy rhedag y gweithredu i ddiogelu'n pobl. Beth ydym ni'n gofyn nhw'n wneud ydy adnabod arwyddion a cyfeirio ymlaen i gael yr help gan y pobl hynny sydd yn arbenigo yno fo. A mae hwnna yn enghraifft da o rywbeth sydd wedi digwydd dros y flwyddyn dwytha yn yr ysgolion. A mae o'n cael lŵp hynna mewn ffordd o trial cadw beth sydd yn erchyll i ddweud y gwir. Mae yna 2 ferch bob wythnos yn marw oherwydd trais yn y cartref ar draws Cymru a Lloegr. Dyna ydy'r ystadegau. Felly mae o'n flaenoriaeth gan Gymru, mae'n flaenoriaeth ar draws yr rhanbarth, sicr mae'n flaenoriaeth gan ni hefyd ar Ynys Môn, a dyna chi un ffordd da ni'n medru atab i'r holl hynna yna o bryder mewn un achos bach o ddiogelu sydd yn amlwg yn medru cael effaith aruthrol. A da chi gyd dwi'n gwybod wedi cael hyfforddiant ar eisus o blaen a sut mae hwnna yn cael effaith. A da chi hefyd yn gwybod bod gennym ni trauma-informed schools a mae hwnna hefyd wrth gwrs yn helpu cael y dealltwriaeth o pa mor bwysig ydy diogelu. Diolch. Diolch yn fawr iawn i chi am hynna. Diolch o galon i chi. Mae'n rechog. Cynghorydd Trefol Lloyd Hughes. Diolch yn fawr, Secretary. Diolchgar iawn am yr adroddiad. Ac fel edo, Mr Ken Hughes, mae'n cypwys mawr yn ei fod yn onast, ond wrth ddweud hynny wedyn, da chi wedi rhoi pob dim i fewn o'i weld. Y cwestiwn sgynno fi, cytuno efo y cynghorydd Gwilym Jones y Gadeirydd. Faint o swyddi da chi isio, neu faint o swyddi sy'n wag yn yr adran a sefydliadau faint fysa isio i ddod â fo i'r patrwm ddylia fo fod. Pidwch a gofio am gormod, ond wrth ddweud hynny wedyn, o faint sy'n a wag, os dwi'n cofio'n iawn, dwi'n cytuno fo'r cadeirydd, mae hwn yn bwnc yr adran anodd iawn a anodd cael pobl i fod i weithio iddyn nhw. Os na rhywun yn gwybod faint o swyddi gwag sy'n i mwy neu saff, dwi'n dweud bod swyddi gwag ar draws y cyngor, ond am bod ni'n siarad am hwn rwan, ydy hi'n bosib bod ni reit isal a dylen ni pwysleisio fwy ar yr adran yma. Diolch yn fawr. Di Fon, eisiau dod i mewn yma? Yn gwasanaethau cymdeithasol, mae gen i swyddi gwag fel i chi yn yr adrannau mwy heriol, felly gofal cartra. Os oes gen i swyddi gwag yn rhywle fel Dechrau'n Deg, y rheswm am hynny ydy mae Dechrau Deg yn cael ei ariannu trwy arian grant. Felly dyda ni'n medru cadw pobl arian blwyddyn 2 mlynedd ydi o. Felly mae bobl yn dod a maen nhw'n mynd a maen nhw eisiau swyddi parhaol mwyn cael morgais neu llog ar car. Da ni wedi bod yn llwyddiannus iawn yn gwasanaethau plant yn benodol yn
denu staff newydd i fewn, byddwch chi'n ymwybodol o'r cynllun hyfforddau gyda ni mewn lle i gael gweithwyr cymdeithasol mewn lle ac occupational therapist rwan, mae gennym ni ddwy wedi cychwyn ar y cwrs yna, felly mi fydda nhw yn dod yn gyflogedig i ni pan maen nhw wedi cymhwyso. Felly rhan gwasanaethau cymdeithasol blaw am yr heriau da ni'n cael yn yr gwasanaethau gofal cartra illa. Da ni wedi bod yn eitha llwyddiannus yn medru llenwi swyddi, a dim jyst yn llenwi swyddi a cael bobl i fewn, ond cadw bobl. Mi oedden ni yn rhoi staff o gwmpas yn enwedig yn gwasanaethau plant rhai blynyddoedd yn ôl erbyn hyn, ond erbyn rwan 8% o turnover sy'n mewn staff yn erbyn targed o 10% yn gorfforaethol. Felly, da ni wedi symud i le lot gwell, lle da ni'n medru denu staff i fod yma i weithio ac yn bwysicach cadw nhw yma i weithio hefo ni. Felly, ac os gynnon ni swyddi gwag, dwi'n eitha hyderus bod ni'n medru genwi nhw, neu cyfleoedd i bobl sy'n mewn swyddi eraill oddi fewn i'r gwasanaeth neu'r cyngor i driol am y swyddi yma ac medru rhoi cyfleoedd i bobl hyfu i fyny o sicr chi yn y gwasanaeth neu dod ar siwrna lle mae ddatblygiad nhw yn gallu cael eu cefnogi gyda ni'n fewnol neu adrannau eraill. Mae gyda ni staff sy'n symud o un adrannu llall mwyn cael y siwrna proffesiynol yna sicr chi. Dwi'n eitha hyderus bod ni'n medru llenwi blow am, fel o'n i'n sôn am y swyddi gofal cartra sydd yn swydd heriol iawn i hun, dydy. Diolch yn fawr. Mrs Morgan? Ie, diolch yn fawr iawn. Mae'r cwestiynau da chi'n ofyn am swyddi gwag yn gwestiwn da iawn i ofyn. Jyst i'wch hysbysu chi, mae'r adnoddau dynol bron di gorffan y papur i mi rwan yn nodi beth ydy'r sefyllfa swyddi gweigion ym mhob gwasanaeth, ond gyda dipyn bach mwy o gig am yr asgwrn de. Pa rai sy'n ar fi'n cael ei penodi, pa rai sydd wedi cael ei hysbysebu, ac yn y blaen ac yn y blaen. A mi fyddai yn gweld allbwn y gwaith yna gobeithio gyda'r papur sydd ar fi'n cael ei gyflwyno i mi. Dwi yn gwrando beth ydych chi ddeud a mae bryder i ni gyd wrth reswm, ond nid i ni'n gyngor Ynys Môn, bob cyngor, pob sefydliad, pob llywodraeth i dy gwela i. Ond beth da ni eisiau delio fod yn hyn di Sir Fôn de. Wedyn mae'r papur yna'n cael ei baratoi mwyn rhannu hwnna i chi gael y data calad yn ddian iawn rwan. Diolch yn fawr iawn. Arweinydd? Ie, diolch. Dwi'n meddwl y peth pwysica, dwi'n meddwl felly chi fel Pwyllgor ydi gofyn a di oes na swyddi gwag sy'n creu pryder diogelu de. Neu fel y cwestiwn o Dafydd Roberts ofyn gynna, da chi yn cael problemau recrwtio, beth yw'ch proses hyfforddiant chi gyn i bobl ddechrau gweithio y materion yna, achos mae bobl yn meddwl bod materion yn diogelu, ond mae gennym ni y wasanaethau eraill lle, os ydy'r llygad diogelu na ddim ar y sefydliad, mae yna risg a mae hamdden yn un o'r heiniau felly. So, mae i ni mynd yn ôl i beth eisiau'r cychwyn, a mae hwn yn ehangach na gwasanaethau cymdeithasol. A sut ydyn ni'n cael y dealltwriaeth yna di treiddio lawr. A dwi'n meddwl, Dafydd oedd y cwestiwn ynglyn â, mae wedi cael ei adnabod yn CIW, mae'n adnabod yma fel risg, be ydych chi'n neud. Wel, mae gennym ni gama yn ei lle o ran llenwi'r bylcha, ond hefyd dwi'n meddwl fysa Fôn yn gallu adrodd ynglyn â be ydy'r trefn hyfforddi ar bobl hefyd cyn bod nhw'n gallu cychwyn. A wedyn oedd Anwen yn esbonio amdan sut ydyn ni'n asesu risg hefyd, lle weithiau mae yna bobl yn gyfod cychwyn cyn bod bob dim di medru. So'r fath yna o'r ddogfen yma heddiw, da chi jyst eisiau sicrwydd bod y gweithdrefna na'n ei le sy'n diogelu'r cymunedau yn dod o'ch dyna da chi eisiau. Diolch, Eirydd. Diolch yn fawr iawn. Dafydd? Yn mute fy hyn. Ie, jyst, mae yna adroddiad diwedd ar berwyl dim bach o wahanol lle. Mae yna adroddiad, dwi'n meddwl, bwrdd diogelu Gogledd Cymru ydy'r penawd, a wedyn adroddiad i grŵp cyflawni diogelu oedolion. Ac wedyn, sy'n diwedd y darn hwnnw, adroddiad darn o adran un lle. Mae'n sôn am ystadegau, mae'r ystadegau, mae yna adroddiadau cyffredinol wedi cynyddu bron i 50%. A wedyn, sy'n diwedd, mae'r darn sydd yn gratio fe fi wneud. Bydd angen i'r gwasanaeth edrych ar sut y gallant reoli'r galw ychwanegol a gwella'r ganran wrth symud ymlaen. Ond un peth, dwi'n gwybod os yna rheoli'r galw ychwanegol, a'i ymatab i'r galw ychwanegol, ta'r rheoli'r galw sy'n angen. Ac wedyn, ar busnes mae bod chi'n gwella'r ganran, wel, dim llawer at am y ganran,
gwella gwasanaeth i bobl ydych eisiau gwneud, ddim cael ystadegau canrannau, felly. Just y ffordd mae'r adroddiad cael ei eirio, dwi'n siŵr mae'n gratio fo fi, dwi'n gwybod os angen ymateb neu beidio. Ni'n meddwl rhywun eisiau ymateb i hwnna, ta be? Mi fydra ni edrych ar hwnnw, ia. Mi fydra ni edrych ar sut mae'r adroddiad yma wedi cael ei gyflwyno i'r bwrdd diogelu, ond ia, ella bod o rhywbeth i ni feddwl am ynglyn â sut da ni'n geirio pethau'r dyfodol. Diolch. Os ar rhywun arall eisiau gwneud sylw neu ofyn cwestiwn? Meddwl gyda secretary. Ga i ddod yn ôl ar y pwynt dweud am yr adroddiad yna. Yr hyn sy'n cael ei gyfeirio yn fanno ydy'r trefniadau, a mae yna gyfarfod rhanbarthol yn digwydd yn yr wythnos ddwy nesaf yn edrych ar y cynnydd a'r gwahaniaethau mewn derbyn hysbysiadau gyno asiantaethau ynglyn ag oedolion mewn peryg. Mae'r ffigurau yn wahanol iawn ar draws siroedd y gogledd, felly mae angen edrych ar y cysondeb. Yr hyn da ni medru ac sy'n fewn yn reolaeth ni yn fanna di edrych ar unwaith mae'r hysbysiad wedi'n cyrraedd ni, unwaith mae'r gwaith cychwynnol o sgrinio'r wybodaeth yna i sicrhau bod y person mewn peryg wedi cydsynio i'r hysbysiad ac yn y blaen. Mae yna bethau allan i wneud, dwi'n credu, fel gwasanaeth i sicrhau bod yr ymholiad sy'n digwydd o dan adran 126 o'r deddf gwasanaethau cymdeithasol y llesiant yn gallu digwydd mewn ffyrdd gwahanol. Ar hyn o bryd, maen nhw'n dueddol o gael eu cwblhau gyda reolwyr tîm. Felly mae'n bosib unwaith da ni wedi gorffan cyfres y hyfforddiant, y gall y gwaith yna fod yn mynd i weithwyr cymdeithasol profiadol. Felly mae yna beth allan i wneud i ymatab i'r cynnydd, sef defnyddio'r adnoddau sydd ganddo ni mewn ffordd gwahanol. Diolch yn fawr iawn i chi. Diolch yn fawr. Dwi'n cymeryd mae llaw hanesyddol di hwnna, Mrs Morgan, ie? Na fo, iawn. Wel, dyma'r fantais dwi'n meddwl o cael dim ond ddwy eitem ar agenda. Mae'n rhoi cyfle i chi, mae'n rhoi cyfle i ni fel Pwyllgor i fynd dan groen dwi'n meddwl. Un pwnc penodol ac yn sicr da chi, mi da ni wedi cael cyflwyniadau arbennig o dda y prynhawn yma gan y swyddogion ac yn sicr mae'r aelodau wedi craffu yn fanwl iawn heddiw chwarae teg ar yr adroddiad. O'r rwan ta, da ni'n gwybod wrth gwrs yn sicr dwi'n meddwl bod o wedi bod yn bwysig bod y bwrdd yma wedi cael ei sefydlu ac yn bwysig hefyd bod yna gynrychiolaeth arno fo o bob adran. Rwan, y gair pwysig dwi'n teimlo ydy'r gair diogelu. Fel ni'n deud ar y cychwyn, mae diogelu yn gyfrifoldeb i bawb, i bob yr un ohono ni, ym mhob gwasanaeth o fewn y cyngor. Rwan, dwi am ddod at argymhellion sydd yn yma. Gofynnir i'r Pwyllgor graffu ar yr adroddiad da chi wedi gwneud a nodi'r trefniadau sydd ar waith, yn ogystal â meysydd y mae'r bwrdd diogelu corfforaethol strategol yn gyrru arnynt, mwyn sicrhau ein bod yn cwrdd â'n dyletswyddau statudol yn y maes hwn, ac hefyd bod ni wedi cynnig sylwadau mwyn lliwio a dylanwadu ar y blaenoriaethau yn y cynllun gweithredu. Os ar rywun yn barod i gynnig yr adroddiad, slwch chi dda, i gynnig yr argymhellion yna. Dwi'n fod yn cynnig, Mr Cadeirydd. Diolch yn fawr. Os na eilydd? Dwi'n fodlon eilio. Diolch yn fawr iawn. A dwi'n siŵr bod ni gyd yn un fan. Diolch yn fawr iawn i chi. A diolch i'r swyddogion i gyd, pob un ohonoch chi, ac i Llunos hefyd. Diolch yn fawr iawn. Iawn, a ni mlaen felly at yr ail eitem. At yr ail eitem sydd o'n blaena ni y prynhawn yma, sef yr adroddiad blynyddol Partneriaeth Diogelwch Cymunedol Gwynedd ac Ynys Môn. A mi da ni'n croesawu atan ni yn fan yma, mi da ni'n croesawu Mr Dylan Williams a Darren Owens, ac hefyd y deilydd portffolio sydd â chyfrifoldeb am y maes penodol yma, sef y cynghorydd Alun Mymru. A dwi'n mynd i ofyn i Alun bydda fo mor garedig a cyflwyno'r ychydig sylwadau ar ddechrau'r adroddiad yma.
Diolch. Ia. Wel, dyn ni'n disgwyl hwnna, gwylio yma, dyn ni'n mynd eista nôl iddyn ni, ond dwi'n meddwl bod hon yn adroddiad sydd yn crynhoi y gwaith da ni wedi wneud yn ystod y cyfnod sydd wedi bod yn ddiweddar. Ac da ni wedi cael newid mewn swyddogaeth a da ni yn symud ymlaen. Ac un o'r pethau dwi'n meddwl sy'n ni yn lecio gyfeirio to yma ydy un o'r manteision da ni wedi cael ydy yr presenoldeb da ni'n cael yn y cyfarfodydd rwan yda ni yn gweithredu drwy'r cyfryngau newydd yma. Mi oedd hwn yn un lle da ni'n cael ar y cyd un cyfarfod yn Gaernarfon ac un yn Ynys Môn. Ac ella yn aml iawn mi oedd yr pobl oedd yn medru mynychu dipyn yn isel. Ond esbyd da ni wedi newid i'r cyfryngau yma, da ni wedi cael cynrychiolaeth lawn ac felly mae hynny wedi bod yn help mawr ac yn fantast dwi'n meddwl i ni i fedru cael gwell trefniadau a gwell penderfyniadau allan o'r Pwyllgor. Ac efo chydig yna eiriau, mi dwi'n bod berffaith fodlon, ti'n mynd disgwyl i chi ofyn i mi wneud y gwaith yna, ond dyna fod, as am byd fel disgyn ar ei wendid, nag oes. A fi'n eich bod ni ddech chi'n yn ardderchog. O rwan ta, dwi jyst eisiau egluro ar y cychwyn fel hyn, wedi i Alun roi drwy gyflwyniad bach byr fel i ni. Rwan, mae yna ofyn statudol wrth gwrs, o dan o ddeddf cyfiawnder troseddol ar heddlu 2006 i'r Partneriaeth Diogelwch Cymunedol adrodd yn ffurfiol i ni. O rwan, unwaith y flwyddyn wrth gwrs, pan mae'r adroddiad yma yn cael ei ystyried, mae'r Pwyllgor yma yn newid i fod yn banel cyfiawnder troseddol. Da ni newid o fod yn Pwyllgor Sgriwtini, da ni newid rwan i fod yn banel cyfiawnder troseddol. Ac beth sy'n allweddol hefyd wrth gwrs ydy mae dal i gyfri yda ni y Partneriaeth drwyddi draw ac nid y Partneriaeth unigol. Da ni ddim yma i graffu ar waith yr heddlu, da ni ddim yma i graffu ar waith y gwasanaeth tân, ond ar waith y Partneriaeth. O rwan ta, dwi am ofyn i Mr Dylan Williams gyflwyno ychydig sylwadau os gwelwch chi dda. Diolch Mr Cadeirydd a pnawn da i pawb eto. Dwi'n meddwl bod chi wedi twtiad ar y pwynt bod hon yn bartneriaeth sefydlog sydd wedi bod mewn lle ers 220 o flynyddoedd a bod deddf gwlad yn eithin hanfodol bod bob awdurdod lleol yn cydweithio efo'r heddlu yn y meysydd yma. A mae Ynys Môn wedi parhau i wneud hynna. So ni'n licio ategu geiriau cynghorydd Alun Mymru. Dwi'n meddwl o ran effeithlonrwydd ac effeithiolrwydd bod y bartneriaeth rwan yn gallu cael ei chynnal mewn 90 munud efo dim angen i deithio falle. So dwi'n meddwl bod y gallu sgan swyddogion i gymryd rhan i baratoi wedi cynyddu. Mae darn 3 ar tudalen 2 yr adroddiad yn amlinellu'r meysydd neu'r cyfrifoldeba statudol. Dwi'n meddwl sy'n bwysig jyst i grynhoi, sef trosedd ac anhrefn, camnefnyddio sylweddau, lleihau ail droseddu a cyflwyno asesiad strategol i adnabod blaenoriaethau ynghyd â rhoi cynllunio ar waith i ymdrin ar blaenoriaethu. Wedyn mae'r meysydd yn effeithio ar bob cymuned, bob pentra tref ac ardal wledig ar yr ynys ac yn berthnasol i holl drigolion yr ynys. Fel bob partneriaeth, mae'n anodd iawn i fesur y gwerth ac i brofi beth sy'n cael ei ychwanegu. Ond dwi'n meddwl weithiau hefyd bod rhaid ni gydnabod bod o rownd y bwrdd, rhannu data, clywed be di'r heriau mewn gwahanol gymunedau, sut mae gwahanol sefydliadau yn ymatab, adnabod ymarferion da ac yn y blaen, yr un mor bwysig a'r all byna medrwn ni fesur. A dwi jyst yn mynd i amlygu un neu ddau o enghreifftiau, os liciwch chi, o lle mae'r bartneriaeth wedi ychwanegu gwerth cyn trosglwyddo i daron. A dwi'n meddwl yn gysylltiedig ar eitem flaenorol, mae'r bartneriaeth wedi adnabod trais domestig fel blaenoriaeth, a mae'r partneriaeth i gyd wedi penderfynu gyfarfod yn rhithiol yn wythnosol mewn MARAC, Multi-Agency Risk Assessment Conference. A mae hein wedyn yn galluogi gwybodaeth i cael ei rannu a pob partner i allu ymatab a cydweithio yn llawer mwy effeithiol.
Mae'r Partneriaeth wedi cael mewnbwn i yr angen i gael cynllun prefent yn lleol sy'n yn gysylltiedig â gwrth derfysgaeth ac yn y blaen. Ac eto mynd yn ôl i deddfa gwlad, mae hyn yn feisydd lle fedrith y cyngor ddim gweithredu ar ben ei hun, mae rhaid i ni gael mewnbwn gan eraill. Mae'r Partneriaeth wedi cael mewnbwn a wedi dylanwadu ar gynnwys y strategaeth lleihau niwed alcohol Gogledd Cymru a sicrhau bod gan yr ardal yma lais a mewnbwn i sicrhau bod eich ddim jyst be sy'n cael ei adnabod fel blaenoriaeth, ond bod y dull gweithredu ac ymatab yn cyd-fynd efo natur yn cymunedau ni. Ac un arall sydd wedi cael mwy o airtime a dwi'n siŵr y bydd yn dod yn llawer mwy pwysig i ni wrth symud ymlaen ydy troseddau seibr. Da ni yn hynna'n fel cyngor yn amlwg, ond mae gennych chi nifer o henoed a pobl ar yr ynys ella sydd ddim yn dallt ac yn enwedig efo'r byd wedi mynd yn fwy rheithiol a pawb yn llawer mwy pendant ar declynna. Mae hwn yn gallu effeithio ar iechyd meddwl ac yn gallu ymestyn wedyn mae yna sesiynau hyfforddiant a ballu'n lleol yn cael eu trefnu, wedi cael eu trefnu gan yr heddlu o ganlyniad i hwn fod wedi cael i'w adnabod gan y Partneriaeth fel maes sydd yn cynyddu ac o ganlyniad i'r pandemig yn hyd yn oed fwy pwysig rwan nac oedd o cynt. Efo'r ychydig enghreifftiau yna, mi na i dawelu, ond dwi eisiau cyflwyno Daron i chi. Mae Daron yn cefnogi'r Partneriaeth a di wneud gwaith rhyfeddol dros y misoedd dwytha efo'r prif swyddog Catrin sydd wedi bod off yn sâl. So, swn i'n licio diolch i Daron am i'w gwaith i paratoi'r adroddiad ac i gefnogi'r Partneriaeth i wneud yn siŵr bod na ddim llithriad i'r eitem yma heddiw. Wedyn, dwi'n ddim eisiau ychwanegu neu amlygu chydig o prif bwyntiau yn y gwaith papur, Daron, cyn i ni drosglwyddo nôl i'r cadeirydd. Diolch yn fawr iawn. Wel, gai croesawu chi'n gynnes iawn, Daron, i ddechrau. Daron, mae'n braf iawn cael y croesawu chi ato ni yma i Bwyllgor craffu Partneriaeth ac Adfywio Cyngor Sir Ynys Môn. Croeso i chi. Diolch, Mr Cadeirydd, a diolch i Dylan hefyd. So, prawn da bawb, fel Dylan dweud, Daron dwi'n swyddog prosiectau gweithredu yn y Partneriaeth ers haf 2020. Roedd yn dirprwyo yn lle Catrin heddiw. Dwi'n gobeithio eich bod wedi cael cyfle i ddarllen yr adroddiad a mi wna i fynd drwy'r brif bwyntiau. Lle mae gofyn i'r Partneriaeth adrodd y ffurfiol i'r Pwyllgor hwn bob blwyddyn er mwyn sicrhau bod yn cyflawni yn hymrwymiadau o dan y ddeddfau perthnasol a pwrpas yr adroddiad yw eich diweddaru ar y faes gwaith yma. Fel cefndir Partneriaeth statudol rhwng Ynys Môn a Gwynedd ydyn ni. Cyn i mi ymwneud â'r tîm, mae'r Partneriaeth wedi gwynebu nifer fawr o newidiadau yn cynnwys toriadau ariannol helaeth, colli grantiau a cydlynwyr lleol. Fodd bynnag, nid yw ymrwymiad ac ymgysylltiad ein Partneriaid wedi newid o'r gwbl ac mae cydweithrediad ac presenoldeb yn ein cyfarfodydd yn ardderchog. Erbyn heddiw rydym yn cyfarfod orithiol bob chwarter ac yn rhannu gwybodaeth a cadw cysylltiad yn gyson. Mae'r Partneriaeth yn gweithio'n unol â chynllun blynyddol, rydym yn ymateb i asesiad strategol o dueddiadau trosedd gan yr heddlu, sydd wedi rhoi 7 maes blaenoriaeth i ni eleni. Bydd diweddariad i'r asesiad strategol ar gael yn fuan gan y heddlu a byddwn nhw'n diweddaru ein cynllun yn amserol. Da ni'n derbyn data ar lefelau troseddu'r chwarterol gan y dadansoddwr yn yr heddlu. Mae unrhyw newidiadau sylweddol yn agored i ddadansoddiad pellach a bydd unrhyw feysydd problemus yn cael ei adolygu. Mae'r adroddiad yn rhoi cynodeb ar y lefelau troseddu gwelwyd yn ystod y cyfnod adrodd yn Ynys Môn. Mae'n esbonio am effaith sylweddol gath y cyfnod clo ar yr ystadegau. Yn Ynys Môn, fe gostyngiad yn y nifer o droseddau reportwyd fel gwelwyd yn genedlaethol, yn enwedig mewn troseddau treisgar a throseddau meddiangar, acquisitive crime. Yn dilyn codi y cyfyngiadau yn gyffredinol gwelwyd cynnydd yn ôl i niferoedd cyn y cyfnod clo. Mae hyn yn wir wrth gysidro troseddau treisgar, lle gwelwyd cynnydd yn ystod y chwarter diwethaf. Cafodd cau'r economi gyda nos oherwydd cyfyngiadau Covid am y rhan fwyaf o 2020-2021 effaith sylweddol ar y lefelau. Rydym bellach yn gweld y niferoedd hynny'n dychwelyd tuag at lefelau cyn Covid ers ailagor y sector lletygarwch. Yn ogystal, gostyngodd lefelau residential burglary yn ystod 2020-2021. Yn sicr mae hyn oherwydd y cynnydd enfawr yn nifer o bobl oedd yn gweithio gartref neu wedi cael ei ffurlo oherwydd y pandemig,
gyda tai yn cael ei gadael yn wag yn byr anaml. Mae'r gostyngiadau hyn wedi parhau'r flwyddyn gyfredol wrth i lawer barhau i weithio gartref. Wrth edrych ar y mathau o droseddau lle rydym wedi gweld cynnydd yn y lefelau yn y flwyddyn yma, mae niferoedd troseddau domestig wedi codi yn Ynys Môn fel y gwelwyd ar draws ardal Heddlu Gogledd Cymru. Mae trais domestig yn parhau i fod yn flaenoriaeth leol a mae'r cyfarfodydd marach fel oedd Dylan yn deud yn parhau i fod yn wythnosol. Hefyd, gwelwyd ychydig o gynnydd mewn ymddygiad gwrth gymdeithasol ar y ynys yn y chwarter diwethaf. Mae hyn yn adlewyrchu y cynnydd amlwg gwelwyd yn genedlaethol sydd yn gysylltiedig â phobl ifanc yn dilyn diwedd y cyfyngiadau. Nodwyd cynnydd tebyg yn y grwpiau tasgio aml asiantaethol ar draws Gogledd Cymru sydd wedi cael ei dal yn fusol ar gyfer ymddygiad gwrth gymdeithasol. Wrth droi at yn cynllun blaenorol, gweitha Covid cwblhawyd mwyafrif y gweithgarwch yng Nghynllun 2020-2021. Oherwydd blaenoriaethau cystadleuol y pandemig ar ein partneriaid allanol, roedd ychydig o effaith ar rhai o'r gweithredoedd yn y cynllun, lle mae 5 o'r 28 eitem yn anghyflawn. Mae'r adroddiad hefyd yn rhoi trosolwg o'r gwaith sydd ar y gweill ac wrth edrych i'r flwyddyn nesaf, mae'r gwaith yma'n cynnwys paratoi at dyletswyddau cenedlaethol newydd o Protect a trais difrifol, a cymorth y gweithrediad o'r strategaeth lleihau niwed alcohol gan y bwrdd cynllunio ardal sydd yn parhau. Felly dyma ni brif bwyntiau'r adroddiad. Dwi rwan yn hapus i gymryd unrhyw gwestiynau, efallai na fyddwn yn gallu ateb bob un, ond mae'n drio ngorau. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr iawn i chi, diolch o galon. Wel, dwi am ddechrau, dwi'n gweld y cyfaill hwnna'n degfan neu law i fyny sydd bin y cynghorydd Alun Roberts. Ie, cyn roi at y cwestiwn o'n ni wedi bwriadu ofyn. Un peth nath yn haro fi rwan, nath darwyn gyfeirio bod yna doriadau ariannol eitha mawr di bod, swn i'n tybio. Ydy hynny wedi effeithiolrwydd y gwaith da chi'n trio wneud fel bwrdd? Dwi'n lle, swn i'n gadael y cwestiwn cyntaf ddoi nôl at yr ail gwestiwn. Pwysian, di Dylan neu Daran, dwi'n gwybod? Haia, na iddo fewn. Anffodus, dwi ddim yn gwybod dim byd gwahanol. O'n i ddim yn y swydd pan oedd y grantiau ar gael. So mae'n anodd rili i fi atab hwnna. Yn sicr mae di effeithio o'r ffordd da ni'n gallu comisiynu prosiectau yn lleol, ond mae'r pres yna wedi symud o'r rhanbarthol erbyn wan. So dwi ddim yn meddwl bod wedi cael effaith sylweddol ar ein ffordd o weithio. Iawn, diolch yn hynny. Ydych chi wedi dechrau cyfeirio at y cwestiwn o'n ni'n mynd i ofyn wreiddiol. Mae Dylan wedi cyfeirio chydig, a ydych chi hefyd dan o'n cyfeirio chydig bach. Mae yna 7 blaenoriaeth wedi cael ei henwi yn fan hyn. Pa mor aml ydych chi'n adolygu be ydy blaenoriaethau yn arbennig, dwi'n meddwl rwan, efo'r Covid mae'n naturiol, a'r sefyllfa cartrefi pobl. Mae siŵr bod yna fwy o drais yn y cartra yn digwydd, trais yn erbyn gwragedd ac yn y blaen, oherwydd y sefyllfa mae'r pandemig wedi greu yn fan hyn. So, sut ydych chi'n penderfynu ar y 7 blaenoriaeth? Ydych chi'n adolygu nhw? Ydych chi'n uwchafu ambell blaenoriaeth uwch ben rei eraill oherwydd y sefyllfa da ni yno ar hyn o bryd? Haia, na iddo fewn i atab hwnna. So mae blaenoriaeth ni'n cael ei lliwio rhan fwyaf gan yr asesiad strategol da ni'n cael yn flynyddol gan yr heddlu. So maen nhw'n paratoi hynna yn unol ar strategau a be maen nhw wedi weld yn digwydd dros y flwyddyn blaenorol. So o'r 7 maes dwi wedi trafod yn yr adroddiad o hynna mae'n codi, ond da ni hefyd yn cael ei lliwio gen ddogfennau eraill megis Safer North Wales, bwrdd rhanbarthol, cynllun y PCC a hefyd y Beating Crime Plan gan y Llywodraeth. So heina sy'n rhoi y blaenoriaethau iddyn ni, a wedyn maen nhw jyst yn 7 blaenoriaeth, da ni ddim yn rhoi un ar ben y llall. Diolch yn hynny, Dylan. Mute. A mi na i gliro pam, wrthach chi, mae yna awyr, dwi'n yn bell o RAF Valley yma wedyn, mae yna awyr enam yn hedfan y prynhawn yma. Mae ddrwg i ni am hynna.
Y cynghorydd Maged Roberts. Iawn, diolch yn fawr, Mr Cadeirydd. A mae rhaid mi ddweud, mae Alun Roberts wedi dwyn yng ngwestiwn i. Wedi dweud o'r blaen, mae o'n dueddol i wneud hynna, Ond mi allai addasu fo, achos da chi wedi twtsiad, mae Dylan wedi twtsiad a mae Darren wedi twtsiad ar rei o'r pethau ni'n mynd i ofyn o blaenoriaetha a sut maen nhw wedi newid yn ystod y pandemig. Ond dwi hefyd, a dwi'n fel ydodd Gwilym, da ni'n yma i bigo'r un peth o fewn y partneriaeth, ond mae o'n deg i ofyn ar ran y rhanddeiliad, ydych chi gyd yn cytuno ac efo'r blaenoriaethau newydd yma, ydych chi'n canu'r un llyfr Hyms, ydych chi'n meddwl fel, ydych chi'n cytun efo hyn, neu os ar y pethau sa rai bobl yn licio wneud yn hytrach, neu bod yna blaenoriaethau gwahanol. Mr Dylan Williams. Ie, mae hwnna'n gwestiwn da iawn. Dwi'n meddwl, llawer yng nghalon ag eithaf cynghorydd Alun Mymru ddeud, dwi'n meddwl bod yna gytundeb ar draws y partneriaeth i gyd gan fod y data a'r adolygiad strategol yn gyrru'r blaenoriaethau. A dwi'n meddwl bod pawb yna i wasanaethu hefyd, dwi'n meddwl bod yna neb yna i drio tynnu rhyw sylw neu gafod yn geffil blaen. Dwi'n meddwl bod y diwylliant a'r cydweithio sydd tu fewn y partneriaeth yn golygu bod o'n un go iawn. Ac o ganlyniad, does a ddim rhyw gystadleuaeth os liciwch chi i gael y blaenoriaethau gwahanol lle mae gwahanol sefydliadau yn arwain. Dydy'r blaenoriaethau ddim yn newid o fewn y flwyddyn dim ond yn dilyn yr adolygiad strategol, ond mae'r gweithgareddau a lle mae'r ffocws yn mynd yn gallu newid yn enwedig os ydy'r data'n yn dangos hynna a bod angen trafod ac ymyrryd mewn dull gwahanol. Diolch. Ynddi, gai gytuno mewn ffordd efo be mae Dylan wedi dweud, a mewn ffordd beth da ni'n mynd â ni groen o reit aml di tweakio mwy ar y ffigurau. Da ni wedi bod yn sôn yn y cyfarfod blaenorol am data. Wel, mi da ni'na wedi bod yn gwneud hynny yn reolaidd, achos un maes penodol lle da ni wedi gweld hynny ydy yr cwynion da ni'n gael am yr bobl ffrod ma mewn ffordd ynddo. A mae hwnnw'n faes lle mae hanner nad tydi'r ffigurau ddim yn dangos faint ydi o mewn ffordd, achos bod rhai yn nhw'n mynd i genedlaethol yn hytrach na bod nhw'n dod yn ôl i ni'n lleol. Ac gai gyfeirio at un peth hefyd, ella da ni ddim wedi gyfeirio at sefyll lle mae gifellad ag o'r ariannu yn y cwestiwn. Dwi'n meddwl bod ni gydnabod faint o waith a faint o straen oedd wedi bod ar y swyddog cynt yn gweithredu hwn bron iawn ar ben hi hun, ac ella ddim yn cael y sylw dyladwy i'r gwaith oedd wrth law, achos un o'r pethau sydd yn mynd ag amser ac arian, amser yn bendant, ydy y pethau lle maen nhw'n gorfod gwneud yr adroddiadau yma ar lle mae ddigwyddiadau erchill o fwrdwr wedi bod mewn cartrefi, a felly mae hwnnw rwan, mae yna ddarn o hwnnw rwan wedi cael ei allanoli i arbenigwyr yn hytrach na bod mae hwn yn beth sy'n medru mynd am flynyddoedd bron iawn cyn dyda fo, achos mae'n beth darn pwysig o'r gwaith, a mae'n ddarn sy'n mynd ag amser ac adnoddau hefyd i gwneud nhw. Ac un peth arall dwi'n gobeithio, achos fel byddai'n cael y ffigurau yma yn beth yna yn dod drwodd ynglyn â'r troseddau yma, mi dwi yn i'r rhannu nhw efo bob un o'r cynghorwyr sydd yn Ynys Môn, a dwi'n gobeithio bod yna'r sylw dyladwy beth sy'n syni fi nad ydy fawr o neb yn dod yn ôl yn cwestiynu dim nag yn gofyn ella o'n i'n mynd nhw just yn ei sbio yn nhw ac yn dweud ia twt mae'n o ddrwg yn fanna yn teg os ar ryw adwaith fel bod ni miswn ni'n annog chi ddeud y gwir i ddwad yn ôl efo sylwadau mwyn i ni gael ella mynd a holi dipyn bach mwy a treiddio dan y ffigurau. Dyn rhyw gyflwyniad trio gwmpasu beth wedi cael ei drafod ynghynt efo'i gilydd. Diolch yn fawr iawn, a dwi'n siŵr bod yr aelodau yn gwerthfawrogi derbyn y wybodaeth gynnwch chi yn sicr. Diolch yn fawr iawn i chi am hynny. Cynghorydd David Roberts. Iawn, ia, dwi'n gwybod, pan ega sylw fyna cwestiwn mwy na thebyg lle, achos y cwestiwn oedd ni wedi nodi lawr, y dau gwestiwn dim bach lle, ac mi nath Dylan ag Alun mewn ffordd atab nhw yn ei rhagarweiniad lle. A'r cwestiwn yna oedd i ba raddau mae'r partneriaeth yn ymroi'r partneriaeth, ac os yna enghreifftiau o brosiectau lle mae ymyrraeth y partneriaeth wedi gwella'r allbwn, mae Dylan di ateb hynny, ac mae
Alun wedi dweud bod pawb yn rhoi yn fwy rwan bod pawb wrthi ar Teams neu ar Zoom neu bynnag. Ond eto, y cwestiwn sy'n codi o hynny di, pam bod hynny ddim yn yr adroddiad, achos mae rhaid wedi sbio o'r adroddiad un ben i'r llall. Ac dydyn nhw'n cael syniad o faint be ydy ymroddiad pobl a be ydy'r cyfraniad, neu sut mae'n gwella ar ffaith. Da ni gyd efo profiad o partneriaethau a gweithio efo partneriaeth. Does na ddim perchnogaeth mewn partneriaeth yn medru bod. Does na neb achos bod yn gyfrifoldeb i bawb, di'n gyfrifoldeb i neb. Ond beth ydych chi eisiau gweld ydy all bynnag gwella am hynny. Ond beth sy'n drist yn yr adroddiad yma ydy mae bob ffigwr yn y tabl yn goch. Mae cynyddu, mae nifer yr troseddau ar wahân i pawb adra ac yn edrych ar ôl i eiddo fy neb torri mewn o'r herwydd. Ond dwi'n gwybod, argraff dwi'n gweld, mae yna waith angen i wneud, mewn ffordd. Da ni yn ffodus bod ni'n byw mewn ardal lle mae yna chydig o drosedd, ond does na neb eisiau gweld trosedd yn cynyddu nag oes. Yn gwir. Gai ofyn, mae Dylan Williams eisiau sydd wedi cyfeirio at rhai meysydd sy'n peri pryder yn tydi. Ydych chi domestic violence ac yn y blaen, ac cyber. Beth am maes mae rhywun yn bryderus iawn amdano fo, sef y llinellau sirol yma. Ydy'r sefyllfa yn gweithiogu, ydy bethau'n gwella yn yr ardaloedd yma? Y county lines yma? Dwi'n yn gwybod achos dwi'n yn gwybod yn skeptical braidd o'r ffigurau dwytha yn dweud bod nhw'n atona ddim yn dangos gwelliant ta be, yn dangos na tona ddim yn weithredol yn Ynys Môn ar hyn o bryd. Dyna yn y cyfarfod dwytha, dwi'n cofio'n iawn be gath i ddeud yno. Dwi'n bod ydyn nhw'n stopio bod nhw'n cyrraedd bont sborth ta be, dwi'n yn gwybod. Just yn ychwanegu. Dylan, sori. Diolch. Mae'r sylwadau yna'n gywir, mae yna lot o waith sy'n digwydd o dan y wyneb ar hwn. A mae yna lot o lwyddiant gan heddlu Gogledd Cymru hefyd. Mi fysa'r sefyllfa'n gallu bod yn llawer gwaith nag ydi o. A mae'r sylw yna gan y cynghorydd Ali Mymru'n hollol gywir. Pen gyfarfu y partneriaeth tro dwytha, mi adroddwyd bod am gweithgaredd County Lines yn weithredol ar Ynys Môn ar hyn o bryd. Sydd yn hynod o galonogol. Cyn i fi ofyn i Daron, ella os eisiau ychwanegu, os da chi'n hapus, Mr Cadeirydd, gai jyst ychwanegu wrth gwrs, mae'r data i gyd yn goch rwan am bod ni'n cymharu efo'r 2 flynedd dwytha lle mae yna gyfyngiadau clo wedi bod. Ac o ganlyniad, rili, pen da ni eisiau sbio ar y data, rhaid mynd yn ôl i 2019, jyst iawn, lle da ni'n cael blwyddyn gyfa, lle oedd pawb yn mynd o gwmpas i'w busnes, cyfreithlon neu anghyfreithlon, heb gyfyngiadau. Wedyn, oherwydd y cyfyngiadau'r cyfnodau, gyfyngiadau sydd wedi bodoli yn y 2 flynedd dwytha, mi gymerith i ddipyn amser i bethau sefydlogi eto, a dyn fyna fodd, fel da ni ddeud yn Saesneg, i ni allu cymharu ir on ir wedyn, a gweld pa wir ffigurau sydd yn mynd i fyny neu yn dod i lawr. A dwi'n meddwl un pwynt arall fyswn ni'n ychwanegu, a dwi'n meddwl bod ni wedi gwthio arno fo yn yr drafodaeth diweddar efo'r Comisiynydd yr Heddlu. Dwi'n meddwl bod angen dadansoddi dipyn bach mwy beth yw'r gwahaniaethau rhwng Ynys Môn yn y Gia ac Ynys Môn yn ystod cyfnod yr haf lle mae'r boblogaeth yn mynd trwy'r to, ac ydy hwnnw'n cael ei adlewyrchu wedyn yn yr adnoddau sydd ar gael, a pa mor weledol ydy'r heddlu. Ac ella bod hwnna'n rhywbeth da ni yn dymuno neu angen rhaid dipyn bach mwy o sylw i, achos mae hwnna'n yr un mor berthnasol i'n partneriaid dros y bont ag ydi o ar yr ynys. Diolch yn fawr i chi. Alun? Wel, dwi'n gallu deud rwan, mae Dylan di dwy'n ymwestiwn ni. O'n i'n mynd i ofyn. O'n i'n meddwl am yr union un peth yma'n hyn. Dim jyst dyblu a threblu mae poblogaeth Ynys Môn yn yr ha o beth da ni o gwmpas y 70,000 yma. Mae'r ffigurau'n anhygoel, swn i'n tybio fod na wahaniaeth clir a ffendant yn y math o droseddau sy'n digwydd mewn rhai cymunedau sydd yn gymunedau eitha tawel o ran o'r cyfraith yn ystod rhan o'r flwyddyn.
ond mae boblogaeth mewn ambell rai o'r pentrefi yma yn ffrwydro yn ystod misoedd yr haf, ac mae'n naturiol bod wahanol broblemau fan hyn. A dwi hefyd yn falch bod Alun wedi tynnu sylw at y gwaith oedd cyn swyddog cyn daron yn orfod wneud. Dwi'n cofio yn swyddog yn dod o'n blaen ni 3 blynedd yn ôl rwan, ac yn sôn am y llwyth gwaith yn dilyn llofruddiaeth sydd wedi cael sylw mawr yn genedlaethol heb sôn yn lleol. Oedd bob dim oedd y swyddog yna'n gorfod wneud a pharatoi mewn adroddiad fel rhan o'i swydd fel petai yn ystod y cyfnod hyn. Oedd yn gwbl afresymol fod yn hollol deg. Ond fel dylan, swn i yn licio gweld beth yw'r gwahaniaeth rhwng yr ha a'r gaea. Mae hwnna'n gwestiwn arbennig dwi'n meddwl yn tydi, ac mae hwnna rhywbeth fydda ni gyd yn dymuno cael atab iddo. Dwi'n yn gwybod, os arwyn arall eisiau gofyn cwestiwn neu gwneud sylw, dwi'n triol edrych o gwmpas a gofyn mi methu rhywun. Na, mi swn i jyst yn bethau, dwi'n dal i fynd yn ôl ar y peth efo faint o bobl sydd yn mynychu cyfarfodydd rwan, achos dwi'n cofio nôl i'r un dwytha cyn y pandemig yn yr siambar yn Gwynedd oddi, a o'na 4 neu 5 yna ni na cwbl oedd yno. A mae'r gwaith wedi gwella o fod wedi bod drwy'r cyfryngau yma. Dwi'n meddwl ella bod ni ddim rhy swil i roed hwnna i mewn ac i gyfadda pa mor dena o ddiweithio cynt a pa mor dda di'r bresenoldeb rwan. A da chi'n gwybod bod chi'n cael yr feedback ma'n iawn. A dwi'n meddwl bod na le, mewn ffordd cyfeilliad mae'r ffigurau ma'n y cwestiwn mewn am bwynt da iawn, ond dwi'n meddwl bod pa mor ddyfn da chi'n medru mynd i fewn i'n newid o hefo fel enghraifft o pryd da ni'n dŵad yn drosedda, faint o'r drosedda yma sydd yn cael ei cyflawni gyn bobl ynyswyr neu Ynys Amon a Gwynedd yn ytrach na'r ella'r hynny sy'n cael ei gwneud gyn mewnfudwyr neu pobl sydd yma yn just yn rhithro yma a mynd o yma wedyn, mae hynny, mae'n siŵr gen i. Mae'n gofyn am waith anhygoel i fedru dŵad â hwnnw, ond mi fysa'n ddiddorol iawn i ffendio ac ella i glodfori'n hunain bod yna gyn lliad o ynyswyr yn gwneud yr camweithredu yma'n trach nag. Ond mae'n rhywbeth, mae'r ha a peth yna'n bendant yn rhywbeth fysa'n ni medru ella gael o a gweld y gymhariaeth. Mi fydd haws gwneud hynny wrth gwrs pan fydd yr blwyddyn ar flwyddyn iron fel oedd Dylan yn gyfeirio ato fo yn medru cael bydda ni'n dŵad i gyfnodau sy'n medru ni medru cymharu bio'n well neu waith yn ytrach na'r peaks and troughs mae da ni'n gael rwan. Wel, os gen i mond diolch i'r trio hwnna chi deud y gwir am eich cyflwyniadau ac am fod mor barod i atab yn y cwestiynau ni hefyd. Dwi'n diolchgar iawn i chi. O rwan ta, beth sydd gen i fyma argymhelliad nodi cynnwys yr adroddiad ar dogfennau atodol a nodi yw'r Pwyllgor Craffu yn cefnogi'r blaenoriaethau a chyfeiriad y gwaith i'r dyfodol. So, wy'n barod i gynnig hwnna, sgwydda. Diolch ar eithro. Hapus i gynnig. Diolch yn fawr iawn. A pwy sy'n am eilio, Alun? Hapus i eilio, Mr. Cadeirydd. Diolch yn fawr iawn. Dwi'n siŵr bod ni gyd yn ei farn. A tos gen i, unwaith eto, dim ond diolch i chi. Diolch yn fawr iawn i'r trio hwnna chi. Diolch yn fawr. O rwan, a ni at yr eitem ola ysgynnon ni'r prynhawn yma, sef o blaen raglen waith, a dwi am ofyn i Mrs Anwen Davies gyflwyno'r eitem yma, slwch i dda. Mae'r iawn a prawn da eto. Mae yna un ychwanegiad sy'n ni yn licio cyfeirio'r Pwyllgor ato fo prawn yma. Yn sgil trafodaeth yn y fforwm cadaryddion prawn ddoe, mi fydd cyfarfod nesa'r Pwyllgor yn cael ei ddiddymu, a mi fydd yr unig eitem sydd wedi cael ei rhaglennu yn symud ymlaen wedyn i gyfarfod mis Mawrth. A mi welwch chi fan hyn bod yna 5 eitem wedi rhaglennu. Mae yna gwbl o hynny i'w cadarnhau, a mi na ni fel swyddogion weithio efo'ch cadeirydd chi i gadarnhau y rhaglen ar gyfer yr 8 o Faws. Dyn efo'r ychydig sylwadau yna, cadeirydd, mi na i drosglwyddo ar y wena nôl i chi. Diolch yn fawr iawn i chi. Diolch yn fawr iawn. Braidd yn ysgam oedd yr Pwyllgor mis Chwefror wedyn, da ni wedi penderfynu mae doeth o beth o dda i ni i ohirio fo. A bydd y Pwyllgor nesaf felly ar yr 8
o fis Mawrth os dwi'n cofio'n iawn. O'r wan, dyna fo, dwi'n meddwl bod ni wedi mynd yn reit rwydd iawn drwy'r rhaglen prawn yma, ac tos gen i mo'n diolch unwaith eto i chi fel aelodau am eich presenoldeb i gyd ac i'r cyfeillion am i'r swyddogion am eu cyflwyniadau. Felly, gai diolch i chi, diolch yn fawr iawn i chi gyd am yr cyfarfod ar ben. Diolch yn fawr.